Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav thaij lub tsev puj yib, lub tsev puj yib uas peb ua tiav rau peb sawv daws tau saib na. Ntawm no yog lub tsev puj yib uas peb ua lub ntawm lub ze ntawm peb xwb. Qhov no mas cov las hlau uas laug nram qab tsav na. Tab tom noj tag na cov phooj ywg, lawv noj tsis tag tab mus ntsaig tsum tag zom zaws lawm. Lub qab lawj na, ib pliag kuv mam coj peb mus saib saum tsev. Rau hauv qab lawj no thiab rau sab tom no thoob plaws lawm. Sab tom no thoob plaws. Thoob plaws lawm mas kuv ho coj peb mus saib rau sab saum tsev zoo li cas na. Haum hav na mus ib na. Nyob khaj nyob zoo na. Zaum no kuv coj peb sawv daws mus saib saum zoov. Kuv coj peb mus saib saum tsev na. Peb mus saib saum zoov ne. Ib noj los ib. Ntawm no yog lub qab, lub tsom, yog Nyab Laj hais tsom, qhov no yog lub txuas pem lub tsev loj los na. Qhov no cog hlau xwb. Qhov no cog hlau, xaiv ib tug mus tom no ho ib tug mus sab pem na. Ua hlau xwb. Kuv yuav mus lub qhov rooj txuas ua ntej li, muab qhov rooj tag ntej ne, muab qhov rooj tag ntej na yom. Mus lub peb mus qhov rooj tag. Coj peb mus saib qhov rooj tag ntej na. Coj mus saib qhov rooj tag ntej. Qhov no yog lub tsom na. Qhov no yog lub qhov rais na, lawv tab tom haus cawv haus tsev na. Nws nyiam ua cov lus ncaj ncaj li no xwb, peb cov lus ncaj rau nws xwb na. Kuv muaj hmoo ya coj peb los saib lub tsev puj yib, lub tsev lawj uas peb tau ua nyob ze ntawm peb na. Lub no ib lub tsev qub, zaum no ua zaum thib peb lawm, uas nkawd kuj los laus muaj 60 tawm xyoo lawm ces nkawd kuj ua los thib peb na. Ua ib tug puas tsum txawb saum lub lawj xwb, ua saum lub puas tsum xwb. Qhov no yog lub qhov rooj na, lub qhov rooj tag na. Lawv kuj tsuas ua, lawv nyiam ua qhov rooj lub cov lus sawv ntsug zoo li no ces peb ua li no xwb na. Yog lawv nyiam ua nkhaus ua li cas los tsuas lawv muaj mauv los sis muaj lwm yam los qhia peb ua ces peb ua tau ib yam nkaus na. Lawv tab tom haus cawv, tab tom lom zem kawg, hnub no kuj coob kawg nkaus tab lawv so tag kuv mam thaij na, zaum no na, lawv zam txim thiab. Ces los sab nram no mas xov cov tun ép xốp li, muab cov paj ép los ntawd xwb na. Coj los peb tsum los tsev no tab sis mas cov nplej muab xa los saum tsev no tib si, rau qhov rooj txuas na. Tseem seb nkaus na, zoo siab tshaj plaws peb tau tuaj koom yawg thiab pog nkawd lub tsum no na. Muaj peb tsum no tsis tau muaj neeg noj kiag lawm, pom yawg cov nplej muab nqa los tag saum lawj no lawm. Lub qhov rooj txuas na, qhov rooj txuas kuj ua cov lus ncaj no xwb, vim qhov lawv nyiam li ntawd ces peb ua raws li ntawd na. Lub qhov rooj ces peb ho ua nyiam ua zoo li cas no, kwv tij Hmoob kwv tij Nyab Laj los yog Pub Thawj los sis yog Pub Yib, peb nyiam ua li cas los peb hais ces peb ho ua li ntawd. Peb mam sib cog tham tus nqi ces peb ua na, sib pab ua na. Ntawm no yog qhov rooj txuas. Tsis tau ua tau lub tsev mov ces ho ua lub tsev mov no. Muab, muab mas muab kiag. Kuv thaij qhov video rau hauv YouTube no. Tom no muaj qhov rooj txuas thiab. Muab tib vwm, qe mov no seb ua li cas. Cas wb muag. Qhov no yog tab tom nqes los mus qhov rooj txuas na. Lawv nyiam ua cov laj kaj los sis cov puab, ntawd yog lub qhov rooj hlau ces leej twg nyiam ua tsev zoo nkauj thiab tsev ntoo zoo nkauj no ces ho hu rau kuv nyob tus npawb xov tooj 0848 Tsis 028 na, peb mam li sib ntsib dua thiab ho sib cog sab laj leej twg ho nyiam ua li cas los peb mam tham hauv tus nqi los ua, tsis haum los tsis ua cas na. Zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws ho tau koom kuv nyob rau lub no, peb mam sib ntsib dua na.